Mocą krzepką i ochocą, jak podziemnych wstrząsów rój, niech te części się połączą, jeden wszechpotężny zwój. Niechaj głębia czarnej nocy wskaże nam, co śpi w jej mocy. Z tych płomieni żmotu ryk, podzielone złączy w mig. Czarna magia, dziwna magia, wnet wyważy burz. Czarna magia, dziwna magia, Lew, następnie goryl, potem aligator, bawoł, tygrys, nosorożec, gepard i wilk. Nie, to mój wilk. Bez wyjątków! A teraz potężna wywaru czaro, słuchaj i sprzyjaj naszym zamiarom! Domowe zwierzaki są inne niż myślałem. Ho! Są pożyteczne, przyjazne i cywilizowane! Ale uwaga, wasze zwierzęta czeka duża zmiana. Będą tak dzikie, że w strachu ugniecie kolana! By zaklęcie miało jadu smak, teraz powiedzmy to w spak. Kolana ugniecie strachu wszech, dzikie tak będą zmiana, czeka zwierzęta wasze. Uwaga, ale cywilizowane i przyjazne, pożyteczne są. Myślałem, niż inne są zwierzaki domowe.